Polisiya xizmetkarlari to'xtab tur. Bular uchastkoviy polisiya. Kaz ko'ramiz mana yerdan. Kesib o'tsa. Sol 5-chi qarasa, mana yer qay yer? Qo'shmanbet. Qo'shmanbet ovuli, Almaty oblasi. Trassada arqadan aytib bara jatir. Avariyaga yaqqan kuyinda. Мен жерден айналып өтейін деді ау деймін. Ана көшеге кірейін деді. Бұлар вызыппен жүр ау деймін заявкамен. Номерін көру керек едік негізі. Артынан түйіп бір кетейін деп өзіп. Балондары 20 дой я. Кішкентай көшеде қаттайдап бара жатыр. Көк және қызыл маяғы жанбаған. Мынау 40-тан асыруға тыйым салынатын көше. Примерно жылдамдықтары 60-пен кетті жаңағы жерде. Бір заяпмен бара тұр ғой енді олар 102-ге зондаған. Қазір бізде 102-ге зондайтын болсақ осыларға зондаймыз. Екі полиция ғой. Екі полиция болып кетті ғой иә? Бір жерге бара тұр ғой. Срочный ошни болып. Тамақтанатын жер ма иә? Тамақтануға тығылып. Тығылып жүр ма? О, бара да жоқ қой. Маскасыз мен. Перделері жоқ. Перделері жоқ. Сниг ашыпсың мен. Хм? Жисті шыр. Ассаламу алейкум. Азаматтық белсенді есім Асхат Балқыбаев болады. Қалайсыздар, амансыздар ма? Бетпердеңіз тағып алыңыз. Бас киімдеріңіз киіп алыңыз. Стандартқа сәйкес. Бұл жерде не мероприятие болып жатыр? О? Не жиналыс болып жатыр деймін да? Қай жерде? Осы жерде. Алматыбыз көксаудан келіп. Аха. Но Көксу ауданы ма? Жоқ, бұл Қаскелен ауданы. А, бұл Қаскелен, Қарасай ауданы. Қошманбет ауылы ма? Иә, иә. Жоқ, не жиналыс болып жатыр деймін да? Не жиын болып жатыр деймін да? Сіз кім боласыз? Мен есімім Балқыбаев Асхат. Не мәселемен келдіңіз? Не мәселемен келдіңіз? Мен ба? Бір нәрсе сұрауға келіп тұрмын. Алдымен сіздерден сұрап алайын да, не жиын болып жатыр деймін да мына жерде? Әлде тамақтанатын жер ма? Жоқ, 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 тамақтанатын жер емес, жер емес. 102-ге звондасақ, 102 таппаймыз. Доспалаң үйіне келдік. А, дос баланы ғи ма? Жоқ, дос баланы ғи деп тұрған жоқ. Өзі. Жұмыс бар, мен бұлар басқа жердің сотрудниктары. Аха. Е. Қызметтік куәлігіңіз көрсем бола ма? Так, Амиров Дәулет, Бесенович, участковый полиция, 21, жүзіңіз келіп тұр. Сіздікі? 102-ге звондасақ, қазір вызыптан босамай жатыр деген көп шағымдар түседі да, қазір барады кішкене күтіңіз деп. Соған таң қалып отырғаным Жандарбеков Марат Аятович, 2023 жүзіңіз келіп тұр. Үш қана полиция, сізде қызметте істейсіз ба? Икрам Бексұлтан, 23 әдемі күшті. Қалайсыздар? Жұмыстарыңыз қалай? Бәрі жақсы ма? Карантинде столовой асханалар ашық емес па қалада? Жоқ, жоқ. Бір көріп шығайын ба? Көріп шықсаң. Бір.
Bir мониторинг өткере берейин ба? Кошманбет, станцияга карайсыз ба? Станция чымалгандын жерге. А, ал жакка башка бирөө карайды, э? Сонда мына Кошманбет, жок, Жамбыл аулдук округуна катышты 4 аул кирет. 4 элдим экен. Ягъни Жамбыл, Батан, Улан, Кошманбет аулы. Жамбыл деген кай жер бол? Фабричный жак ба? Жок, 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 жок. Жамбыл аулы булар карты, Каскелеңге карты бара жатса сол. Территория Каскелең мосунан басталат да, бери карты станцияга дейин. А, станцияга, станцияга кирмейсиздер. Буга неше, неше, неше полиция несин куракталган? Яны нешеүн бекиткен? Мындай көлүк куралында? Көлүк куралында? Я. Мен гана бекитилген. Я, эки көлүк куралыма бекитилген, осы 4. А, жок, жок, жок. Бир, бир, жок, бир, бир көлүк куралы. Бир көлүк. А, булар конак деп жатырсыз го, я? Мына үйдө полициялар кирди да, не не болуп атыр? Эч билмейсиң да, ишен, бухат этем а. Kim turat? Polisiyalar turmaydı. Bizdin üyemes deydi. Yok, polisiyalar turmaydı. Hayrat degen kişi turat. Hayrat degen jaña ülken ağama esip tap jürgen. Ol nege ne istep atır üyemen tüsünbey atırım da. Onu bilmem bağana bir maşinası keldi, ekeu sölöstü, sonra bulay ketti, ekeu qaytıp ketti. Mına kanday köşe? Köbelekova. Köbelekova? Neşe adresi? Biz 18 bolsa, 20 bolsa. Ha, jaqsı, rahmet. Шаршаган чыгарды. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. Кошманбеттин 102-сине түстүк ба? Карасай ауданы, айтайын. А, Карасай ауданы. Мына Кошманбет деген элди мекенде Көбелекова көшөдө. Көбелекова 20-да 2 участковой полиция Нива көлүк куралы менен кирип кетти. Кандай да бир мероприятие болуп жатыр ма? Жеке тулганын үйүнө кирди. Әлде бір отырыс ұйымдастырып жатыр ма, ана карантиннің талаптарын орындамай? Со жерге полиция жібере аласыз ба, участковый полиция, разъяснение алу үшін? Так, қазір мен жазып алайын. Тұрамыз. Өзі ішінде старшылар жүр, Дәулет дейді капитан, осы участковыйдың старшымын дейді осы жердің. Оларды пайдасы жоқ, сырттан үлкендеу біреуді жіберу керек қой, үстілерінен қарайтын. Яғни, ответственность группа жіберу керек та, ответственность. Дәулет өзі сол жақта ма не? Дәулеттің өзі сол жерде тұр, не істеп, не істеп атсыздар десем, просто келдік дейді. Қалай просто, сендерді адамдар таппайды, жүзек кез бандысақ, вызыпта жүр деп келеді, айтуыр, машина таппаймыз деймін да кейде. Сендер екеуің мынақта тұрсыңдар, не істеп атсыңдар деп атырмын да? Көбелекова қанша? Көбелекова 20. Примерно 20 болуы мүмкін, 22 болуы мүмкін, 18 болуы мүмкін. 705? Қарышып қазір жіберіңіз. Иә, басқа адам жіберіңіз, Дәулеттен басқа ше, үстінен қарайтын. Мен осы жерде бақылап отырым, видеоға түсіріп. Жарайды. Жақсы. Ответственность жіберіңіз, ответственность. Қарышып. Жақсы, сау болыңыздар. Мына жаңа станция шымалғанның перезінен келе жатырмыз. Бір жоқ ешқайсысының.